Nipani haiduna inkol sambalsi nongmata yengsinbiba natte. Nongma phadoksu yotsi paiduna yolai amatanga kangbaga si imitsina makhoida lakpadagi he saita uba phangjakhidrine. Ayuk amata sumsit ka paiduna sumang asi masi tokpiba yaidana. Dai leite. Napina lambise khumit thumlaba phawbada chektek nungtek tharaduna chatpa mangame. Ayuk sima walking chatlibani haiduna pung nipan makai taba phawba hanjilaktriba asina kayamung masa phatraba janu khangjadre. Phajabana pamlibadi mahani maha hojik phawba mamida khausaba leptre. Chawbini yena khada nganglibase ngasi ayuk nong thili taba aduda mapuroibadu walking chatte. Khudong chaba lauraga masa leiringaida ngangi mata ngangbani. Masa nupa sahi phadribadu nahongna koisillaga makhoigi maningthong sangtapta thame. Chawbidu makhutsu lepte machinsu lepte yedem pambi manga taradang thanaba tawre. Yamna puklo parowna ngangbasu natte mapukningdadi khalle. Mapuroibana amuktang yawbirabadi nupa nupi suminabagi nungaiba adu lukhramakti nattabanina pamjarubagi watani. Adubu mapuroibadu hoimai haibirakte. Kuisillaklaba aduda chawbidu khwangchet mathakta mafi makhai palle. Madu phawbada macha kablaktingai aduda loi horagi matagum suribani. Loigadaba khajiktamak ngaraklaba matam maduda masam madu tholakle. Maida kharakhom yotkokta kharache mawong ama kairakpa aduda lepkhre. Yotkoktu makhwangda ngaksillaga kontakna mafi semjille masam punsille. Khwangchetu thoi mayaida tupsillaga kanthokduna humang teithokna amuk machada onsillaga. Ai taraklani ningtem. Mangak nomduna kaptanaba laknaba hek haurakpa aduda imungdagi mapuroibana khawdemba tare. Onthokpani nupigi mapok. Nupaga manau haibadi hairaga ngasai makai adu kanna nganglamba adu asum sontharakladuna mamaidadi murum thongal su panbagom konthongsu haibagom marul ningthina lawbu ngamkhidre. Sallamcha ama aningba amagi makha poladuna amuktang changnaba hotnaba tanjani. Chawbina kayarak talurabani. Nupina tanba san nupana sotke haiba pot karamna nupina thawna fana mairong yaba ngambage. Lamchadu tanjai haibadu mangai thongalda hanjillaktuna hekta mariaklaga lay. Chawbi khoidau saugalai sangol lomda yenglaga khalle. Sanbi sisu sangom sungpham khanglaroi. Khanghodana hairaroi khalambadagi asawba amata uhandana nokna. Mai pabo ikaiba khangdaba sallase amuktang makhwang tekpa makai phuduna tanabiyo. Kari thoi haidinabu tawje saribano ne. Usitaduna tawribani. Yum panba ngamlaroibo. Mai pabo mapu lei haiba chaiduna amuktangdi khanganbiyo. Asingba nupina nupabu laina sijinnaba ngami. Kaithela komba thengbagi lanjau haurabani paadu nupi eduna. Ikugi laphoi thiringaida thengbani khumluba adudadi sati upadi phangkhibi yaudaba natte. Sauge tawramba mapuroibadu chai pairaga santanba hokre. Chawbi mapuroibagi makanthi munna khangi singnaba yade. Nupi angangda baujaba pami. Amaromda them nauraduna chalamdai kasi motlabasu motrabasu kokset machi amana mafi marol kadu phu kanthokpi. Narum mayagi powder du khara nanthok khotok piraga sangai machi phawba thindok pirabadi ngari phawba tappa yai. Masagi asapot lerakpada mamagi saruktam lei kondobagi wa leite. Nong churaba phawba nupi harawnaba haiduna ichot chokna lakpa padani. Singnaba taragana numit nini humniga hanjilaktribani. Maral mathum thadoi pot chaida tainare. Mafi marol phawbada ningtha subagam sudrabadi mayade. Nupi si tainafamni awabagisu asawbagisu asoibagisu. Ngasidi sawbadu santan hanbagi wabana chawbida tainarakle. Sallamsa fuba fanglaktabana amuk hena sawba henkre. Hanjilakpaga magi haunabi grong tawba haurakle. Mahausa nauringaidadi chawbina mamangda leppada hakchang kayat singi mamang aduda maithiba pirami. Hojikti pumnamak marai saitharaklaba kan karamna khamsigi khallingaida chawbadu magi scooter amubadu inthoklaga thorakle. Office matam sungalli karamba nupano masiga leminaba asi onthokna wakre. Pukningda khanna chawbi chenthokche. Amukta ngaibi khoba kadaidano office yawira dawra chakna kamdawwa
Nipanabu salam chama tanbada adugu yamna sawirabadi karam yumbangani. Asumna khamjarui. Sawbadu salam cha palakpa aduda amuk hena sawraduna hanna phawa yenglamdana saurangna thaudokre. Ayamba matamda singjamai turning sign police legande. Lambi sida achat awong singna samjinduna chatnaba ama. Niyam chumna kairaga chatnaba ama. Anisi nattana lamukne. Ayuk pung nipan makai taba kanda chawba sa awang pang thawgalaki. Mafam adu yawrakpada chawba lamuknani khalladuna mang tung yenglai. Tung yengkhibadadi fana sangna mi lakpa ukide. Mangdi yengthoklubadadi scooter ama yamna nakna chatlambawi. Kayam kuina magi mangda chalamba chano chawba khanglamde. Haijingadawribra chumna satgadawribra amuktang khangge khalladuna ngaihak yengi. Maningda tonglambi nupi aduna magi oi thangba khut aduna laisangi haiduna sign tawre. Pumbumba pambomdagi nantharakpa khuji ahumdugi manungda anina khujengda panduna lay. Amade unsa machugi gari mari aduna atatai oina tangkai haitharaklaba khuji adubu wana thingbagum tawi. Mina haijingi hairabanina chawbadu khongjel khangan hanthana tawi. Lam ani ahum thawraba phawbada haijinde. Thawriba nupa aduga tonglibi nupi aduga chatlusi chatkumsi yenaba chani. Karino chawbana khalle. Lambi niyam khangdaba saraduna mi thawoidaba male. Mamangda thawgatlaga lambi talak khudang thangkattuna gari yengsinnaraga laknarap break pari thawge pukningda khalladuna chawbagi miyeng wangkhalakpadadi nupi adugi maithong mapung phana ure. Nupidu fazai munna yengba ngamde mityeng naikhigadaba male. Mauna hani mapop kaidri thadokpa pamuribi sabani. Fazabada ngaujaba chawba karam tawba tare. Mikup amagi mamangda mangda hengkatlaga thawge khalamba chawbadu nupidugi maithong adubu urubadagi khankhidri. Chawbana amukka yengkhatkibadadi nupidu tawruriba sign adu lale warubiganu haibagum pisummanigi marakta chaduna lairamba misna ani aduna ningamdana lupthaki. Chawbagi thamoi fajana khudum sankibagum hengatpa ngamdana tungil. Ising machugi angawbana moirang phi kupna hatpa amaset. Lay machugi apabana phika mami sami uba mangda bisep. Tungda thambal mana sana nangal tangkai kotpa amalit. Samphana warakpa ngamdraba samlang kharana khoina mata phaba. Napada ona thoina sanajaba adubu uraga samlang magi mapoktasu kalaktaba ngamde. Amaromda sangba mare phadriba lusingi khoidak tawwa samlang kharasu nauda inkhalakpa urina yetpham mapal thibagum thakkhada haijari. Illiba wangkhai phi edo matam kuina upuda magi pali ngaiduna leiruba male. Khajiktamak khudung chaba fanglaba aduda mafam marang khangdana konyai maram tekpa makai hai humlai. Mana amamuk haigalakpada achat awokki miyeng chingsilai. Madubu ubada wathok oiba tare khalladuna nungti numit loinajaba firol kaya thengnaraklaba lengjum thakki pinduna apaba furitka loinaraduna wangkhai phi adubu phaba laknare. Furittu wangkhai phi gi khutngauna henkhibana amuk chingkhalakpada khwanggi phanek thadoklam longlam naina supkattuna khangjare. Pumnamak ui chawbana amuk nakna amuk laptakna marak mi khayandan thawre. Chawba mifam hongde achat o kana thengnei khangde. Magi gari aduna thawba chatpa maikai aduda nausumgi angangna mamagi khutung inna yengbagum yengduna thawre. Kana thengude chawbagi apambada gari bai sumai osinkraba male. Nitai pa chithek yorokpada nupidu ngasaidona makhutna sign tawre. Khangi nipadumakni singjamaigi. Matiksi satpa asida karamba nipano asuk yamna anam kalliba asibu haina. Magi mathamoy aduda chamarak hangjakrabani. Magi anam masina henjilaklabadi yumda wathok oiraganise. Haibagi mipaiba nupi adu ngasaina pokrabani. Karamdi tawruni lambini. Amaromda nupani karibu hairuni. Pangal thokpa yaba mafamsu natte. Tunginjabani pukningda khal. Mit ani aduna una usinnada sign tawrakhibani. Apambana lakhat kraba chawbadu karisu thoksaba tawdana mathanta yamna harauna khangna chanabagum adumak induna lakle.
Kadai pauba indoriba, tongli tauriba aduna kanano. Kaidobagi chatlibano, karimata khande. Nupiduna yaning de haibasi, mamituna hanna takcherabasu. Jawbagi mathamoiga wakalga niyasi, onthokna haisingkre. Masana yajadraba, migi kari maningda fajakrabi nupi edabu, jawbagi wakalna lamjingduna puraga chatkre. Kanagi sendra, loktakpat, simitri, ju, angakpani. Laichel nongphai marak fauba ipom naina chendana sanaminare. Bazar lanthore, ikang khangawdana sorokka tainaba thongka lamada, nupidu haijinki. Changkhibaga gate ado loiroi nina nag yettagi thingjinba hore. Ngasai makai manglada ngaujaba chawbadu center bera tawkhiba TV gum. Bed ki thongbada thawan michak lising kupet kapet tarokpa ure. Thawramba gari du khanglep lepe. Thonggal mayai makni. Mahak gyan tade. Furit khawdagi ruma lokthorei. Mamai teithok laduna lei duna yengle. Uri pok machinni bazardagi yamna haitharakthri haiba mahak khanglei. Yai phaba kanagi yumgi mau oirabano khalladuna mahakna yengsinkibadadi hojikti nupi edu dalan mathakta ngaujaramba mafi marol sing adubu lokthokladuna mathang yanbu ui. Manakta aram chokri amagi mathakta longri setpa amles litpa mapom matang phaba nipa ama khabar pana nupi edudagi wari tabagum taw. Nupi dina thongala lepliba chawbada khudom bithinki. Mikupta nupa adu lichai ama pairaga yamna sauna kumthaba horakpada nupi dina amukkasu kham khibagum tawi. Soiraroi nupi dina chawbagi wari tamba oiragani. Chawba mafamduda kuina panthaningtre. Gari du mamai khanglei leithoi. Nungnangbaga loinana magi nupi chawbina haikhibadu ningsinglakhi. Mai pabu ikaiba khangdaba salam saase amukta makhwang tekpa makai phuduna tanbiyo. Usittadana tawrini. Mai pabu yumpan ngamlaroi. Mapu lei haiba chaiduna amuktang khanganbiyo.